Eşinizin horlama problemi mi var? Peki siz horladığınızda farkında değil misiniz? Horlamamanın çok basit yöntemi var. Doktor Tuğrul Saygı sizler için anlatacak. Sakın kaçırmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, Sağlıklı Yaşam'da devam ediyoruz. Ekranları başına yeni gelen izleyicilerimiz için hemen hatırlatmak istiyorum. Horlamayı konuşuyoruz. Her evin sorunu horlama. Tabii ki birçok bant falan böyle horlama ile ilgili birçok şey var ama aparatlar var. Bunların hiçbir işe de pek yaramadığını söylüyor hocamız. Gerçekten horlamanın bir hastalık olduğunu, ileride de bir risk faktörü oluşturacağını, horlamanın tedavisinde çok kolay olduğunu anlatıyor. Bugünkü konuğumuzu tekrar hatırlatmak istiyorum. Çene yüz protezi uzmanı Doktor Tuğrul Saygı stüdyo konuğumuz. 0212 625 58 33'ten de Sağlıklı Yaşam'a ulaşabilirsiniz. Horlayan eşlerinizi rahat rahat şikayet edebilirsiniz diyoruz. Çünkü artık horlamaya da güzel bir çare bulunmuş. Hem de ilaçla falan değil, ağızdan alınan herhangi bir şey değil, yan etkisi olmayan bir şey. Peki hocam, horlama genetik mi? Biz hocamla reklam arasında konuştuk. Evet. Hocam dedim, genetik mi? Mesela annem babam horluyor dedim benim. Kendisinin de horluyormuş. Onlara tabii protez yapmış. Vallahi dedi bilmiyorum Demet Hanım ama genetik yatkınlığı var ama bu demek değildir ki hani hepimiz de horlayacağız. Evet. Horlar mıyız hocam ileride? Genetik faktör aslında bu hastalıkta önemli. Yani çoğu hastalıkta önemli. Çünkü biz sadece anne ya da babaya sima olarak değil, onların hastalıkları olarak da benzeriz. Ama tabii ki illa %100 anne baba horluyor, ben de horlayacağım diye bir şey yok. Ama en azından risk var diyelim. Evet. Peki. Neyse benim için bu kadar sorun değil. En azından evli olanlar için çok daha büyük bir sorun. Evet. Herhalde eşi olanın eşim horlasın istemezdim açıkçası. Eğer bir gün eşim olup horlarsa size getireceğim hocam. İyi oldu tanıdığınız. Söz veriyorum, ben de en iyisini yapacağım. Tamam. Yoksa zaten bilmiyorum ne olur. Evlilik biter. Tövbe ya. Peki burun tıkanıklığı horlamaya sebep midir? Burun tıkanıklığı horlamanın temel sebebi değildir ama hazırlayıcı faktörlerdir ama çok düşük bir etkisi vardır. Esas işte küçük dilin yumuşak damağın arkaya doğru kaçarak hava yolunu daraltmasıdır horlamanın nedeni. Evet. Erkan Bey hattımızda, soyadını hatırlayamadım. Alo. Düştü mü? Peki bir daha bağlayalım Erkan Bey. Hocam alkol, sigara maalesef çok sık kullanılan ve çok kötü, aslında birçok hastalığa sebep olan zararlı maddeler diyelim. Peki horlamaya etki eder mi? Kesinlikle. Kesinlikle. Alkol ve sigara kullanan kişiler, kullanmayan kişilere göre horlama ve uyku apnesine yakalanma riski 7 kat daha fazladır. Evet. Peki bu protezi kullananlar başka dikkat etmesi gereken şeyler var mı? Sadece protezi takıp çıkarıp akşamdan akşama, geceden geceye sonra temizlemesine dikkat edip bu yeterli oluyor. Tabii ki horlama protezi horlamanın ve uyku apnesini engelleyecektir. Fakat tabii kişi de hayatında bazı değişiklikler yaparsa son derece güzel neticeler alınır. Mesela işte alkol kullanımı veya sigara kullanımı azaltması veya daha düzenli bir hayata geçmesi, mesleki hayata geçmesi gibi şeylerle kilo problemi varsa, kilolarını vermeye yönelik olan spor ve egzersizlerde bulunurlarsa çok daha başarılı olur. Peki çocuklar hocam, çocuklarda ne öneriyorsunuz? Yani mesela ara sıra ne bileyim genizle ilgili sorunu olan, sinüziti olan ya da böyle hani ateşli hastalığı olan, geçici horlayan çocukları değil de sürekli her gece horlayan çocuklarla ilgili tabii ki protez çocukları olmaz dediniz. Diş yapısının oluşması lazım dedik. Ne zaman en azından bir doktora başvurmaları gerekiyor mu ailelerin? Evet, kesinlikle başvurmaları gerekiyor. Adenoid vejetasyon dediğimiz yutak bölgesindeki o bademcik gibi dokuların normalden daha büyük olduğu durumlarda çocuklarda horlama sıkça rastlanır. Fakat şöyle bir durum var. Horlama çocuklarda erişkinlere göre daha farklı bir tepki verir. Hiperaktiviteye neden olur, konsantrasyon bozukluğuna ve sinirliğe neden olur. Bundan dolayı eğer çocuğunuzda horlama varsa bence bir çocuk uzmanına başvurmak en doğru çözümdür. Ne yapılacağını onlar daha iyi karar verirler. Evet. Peki hocam horlayan kişilerin uyku düzeni nasıl olmalı? Horlayan kişilerin uyku düzeni nasıl olmalı derken? Yani mesela gece horluyorlarsa bu kişiler gündüz mü uykularını alsınlar? Protezi yaptırmadılar diyelim. Ne yapacaklar? Gerçekten çünkü horlayan insanlar yorgun uyanıyor. Ya şöyle
eğer zaten kaliteli bir uykuya sahip olamazlar horluyorlarsa ve o kişileri 20 saat uyusalar gene yorgun olacaklar. Onlar sürekli uyuyabilirler. Ama uyumaları onlara hiçbir zaman dinlenme olarak geri dönmeyecektir. Evet. Zaten o tür hastaların da artık bıçak kemiğe dayandığı pozisyon budur. Sürekli 5 dakika bile bir odada bıraksanız hemen uykuya geçerler. Sürekli dalarlar. Araba kullanmaları zaten mümkün değildir. Trafik Evet. kazalarına açıktır. Bundan dolayı horlama ve uyku apnesi sadece kişisel sağlık açısından değil, trafik kazaları, iş kazaları bu çok açısından önemli. da oldukça önemlidir. Her şeyin başı uyku aslında. Cumali Bey hattımızda. Alo. Ben dinliyorum efendim. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Cumali Bey diye sizin adınızı söylediler ama Binali Bey galiba. Binali, Cumali Binali mi? Binali. Peki Tacim abicim sağ ol. İzleyicinin Hanımefendi, ismini değiştir. Binali. Bin, evet. Doğru söylüyorum, Binali diyorum. Heh. Peki buyurun alalım sorunuzu. İşte akşamları yatarken çok horluyorum akşamları. Peki çare mi arıyorsunuz siz de horlamanıza? Efendim? Siz de çare mi arıyorsunuz horlamanıza diyorum. Herkes Evet, horluyor. evet. Horlamayan Evet. erkek yok diye biliyorum. Doğru mu hocam? Bu şey var ya hanımefendi, bu protez yapmak istiyorum. Onun fiyatı ne kadar? Öğrenebilir miyim acaba fiyatını? Şimdi protezin fiyatını öğrenmek istiyorsunuz ama sanırım hocamızın sizi görmesi gerekiyor. Siz Binali Bey telefonunuzu bırakın. Hocamızla sizi görüştürelim. Şu an ekrandan Mümkün değil, fiyat vermemiz söylememiz. zaten böyle bir şey mümkün değil. Ama hani protezle horlama Başka sorunuz varsa Çözüm cevaplayayım. oluyormuş. Merak ettiniz. başka bir sorunuz Fiyatı var dışında. mı? Peki. Düştü mü telefon? Binali Bey'e de hocam geçmiş olsun diyor horlama içinde. Ne diyeceğiz? Evet. Doğru bir şey mi söylüyoruz? Hastalık mı horlama? Kesinlikle hastalık. O Ciddi bir zaman ciddi bir geçmiş uyku olsun diyoruz. hastalığı. Evet. Evet. Peki hocam çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. zevkli, Çok güzel. güzel bir Eğlenceli yayındı program ama oldu, evet. telefon trafiği tıkanmış. Yayını kapattırmıyorlar. Alalım telefonu. Tamam alıyoruz. Tamam. Ankara'dan Bünyamin Bey. Alo. Alo. Merhaba hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun alalım sorunuzu. İyi yayınlar. Çok teşekkürler. Şimdi ben 45 yaşındayım. Uyku apnesiyle ilgili sorunum var ve bununla ilgili de çok sorun yaşıyorum. Sabahları kalktığım zaman aşırı vücut dinlenmediği için hiçbir şey adapte olamıyorum. Bununla ilgili bu protezimizi diş sağlığı bölümünde mi yaptıracağız yoksa kulak burun boğaz bölümünde mi yaptıracağız? Ne şekilde yaptırmamız gerekiyor? Şimdi horlama protezi bir protez olduğu için bir protez uzmanına bunu yaptırmanız gerekiyor. Evet. Yani kulak burun boğazcıların bu tür tedavi yapmaları mümkün değil. Çünkü bu diş hekimliğiyle kullanılan malzemelerle yapılıyor. Bundan dolayı bir protez uzmanına başvurmanız gerekiyor. Kulak burun boğazları daha farklı bir tedavi yöntemleri uyguluyorlar. Anladım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Geçmiş olsun diliyoruz. Ankara'da sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Hocam telefonlara bakarsak ben sizi bırakamayacağım. Onun için programı kapatmak zorundayım. İkinci konuğumuz var. Çok teşekkür ediyorum. olun, Ağzınıza teşekkür sağlık, ederim. ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. İnşallah ilerleyen dönemde tekrar sizi konuk etmek İnşallah. isterim. Vakit ayırırsanız. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyicilerimiz Sağlıklı Yaşam devam ediyor. Yardımcı doçent Doktor Erkan Erdem stüdyo konuğumuz olacak. Erkeklerde kısırlık sorununu konuşacağız. Bakalım Erkan hocamız bize ne gibi bilgiler verecek. Bizi izlemeye devam edin.